khat ngahna pen bang hiam cih leh tua numeinu le numeinu i a nu a pa tungah Khristian gamtat pha neih lohna hi. Thumkikna Lamen Innkuan cih laibu pansan in ah Khristian innkuan khenneu 21na gen nuam hang. Bang gen masa ding hiam cih leh palamna gen ding hi hang. Palamna pen Pasian muhna ah thuneu vet lo hi ci maw. En i khangno lai in ah khangno nungak tangval ten ah bang ngaihsun hiam cih leh palamna pen kihihsakna, kihoihsakna, kipilsakna, kisiamsakna, kiphatsakna la kha in ah palam ding hua ngai zulzul zel hi, ngai zulzul zel ci bang in ah kiom kha thei hi. Tua pen Pasian muhna ah na thuneu vet lo ci mawk hi. Tua ahih manin ah hih palamna pen i kidop ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh tua palamna in ah kiten khit tak ciangin ah kilang kik thei, om kik thei mawk hi. I kiten khit tak ciangin ah zi tawh lungkim lo, pasal tawh lungkim lo, pasal dang khawng tawh kiho khawng nuam sese, nungak note khawng thawhthawh nuam se cih bang lungsim khawng om thei mawk ahih manin Pasian muhna ah palamna pen neu vet lo, thuneu vet lo hi ci. Tua hi in ah tua banah bang om lai hiam cih leh kiten khit tak ciangin ah i zite cimtak thei, i pasalte cimtak thei cih bangin ah om a, zawlzanna lam, angkawmna lam, zawlsaina lamah kileng kha thei ahih manin ah palamna i hoih loh zia pen Pasian in mu ahih ciangin ah thuneu ngaihsut vet lo hi ci-in ah tuni in ah a thakin ah gen nuam hang. Tua ahih manin ah i khangno lai, i nungak tangval lai in ah palam loh ding tua gen nuam hi hang. A nihna bang gen nuam hiam cih leh zawlhelna ah khemna ci. Nu le pate theih loh kala numei khat ngahna pen bang hiam cih leh tua numeinu le numeinu i a nu a pa tungah Khristian gamtat pha neih lohna hi ci. Tua i ngah numeinu, i kingaihsat tawp numeinu tung mahmah ahi a, a nu a pa tungah ahi zongin ah Khristian gamtat pha neih lohna hi ci. Tua banga kiguk ngaihsakna pen ama lungsim i huzapsak zo phial zongin, ama lungsim i ngah zo phial zongin ah, i huzap zo phial zongin ah bang hiam cih leh Pasian tate khat i neih ding dikna hoihna tawh i omkhop ding phatnate i ngah i neih ding Pasian ta i hihna tua pen a nei zo lo hi hang. Tua hi in ah Pasian i thukham gu kei in cih thukham a palsat hi hang ci. Tua banga numei khat kiguk ngaihsakna pen tua hi mawk ahih ciangin ah Pasian thukham le a nu a pa in vak kei o bawi a cih palsatsak liang a, numei khat daikansak phial mawk khat a i kingaihsak gawpna pen zong pen bang hiam cih leh i kiten khit tak ciangin ah kitenna kiciamna bangzah ta in i nei zongin ah tua pen zahtak zo ngei lo ding hi hang ci lak hi ci. Khatvei gen pha ding hi le hang. Pasian thukham gu kei o cih a palsat pa in le tua a nu i thupiak, a pa i thupiak vak kei o bawi cih a thupiakte a palsatsak pa in ah bang palsat ngam lai ding hiam cih kitenna thuciam palsat ngam lo zen ding gen nuam. Tua ahih manin ah hih in ah mi tampite i kitenna, mi tampite i nuntakna susia pha mahmah mawk hi ci gen nuam hang. Tuni in ah tua teng gen nuam hang a, tha nong piak toh zel man un ah lungdam mahmah ing.